banua't yatu, at kang Jesucristong bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ing misterios ning lungkut. Ing mumunang misterios ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sa pu ligaya banua sablang kaladua, lalu't lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang mister, ay, Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya mung ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Ipanalangin mu kami. Pakaluluan mu kami. Ay, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya mung ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios, ing kapat a misterios ning, ay, kalimang misterios ning lungkut, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king impyerno. Iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indu mamakalulu, bie mu ampong yumu. Manga panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan ning anak nang Eva. Ika ing pangisnawan ming malalam darulung keng matatangis kening karna ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo ning mapupus pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak at bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Pangadyan tayang novena king Mayap a Pastul. Talakad tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapanisyan. Ginung Jesus, ikang pepakit kekami king dalan papunta king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ikang minye kekami king pamamatula ning katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul a tatayid kekami king alang anggang bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Siklaud tamu. Antipona. At potang datang ne ing pamuntuk a pastul, mipagkalubanan kayu king korona ning ligayang e kumupas kapilanman. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Karing pastulan a malabung, karin na ku bibili. King lele ning danum a makasngo, karin na ku tatayran. Ing kaladua ku, karin ne pakasngawan. Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu nang banal. Dumalan ku man karing libis a mapanganib, ala kung pikakarugan a sagkul, uling atyu ka king siping ku. Ing pamarug mu't tukud, ila ring babie sikanan lub kanaku. Isasadya me ing lamesa king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kasalan ku. Ing buntuk ku linyan me king laru, at maglapo ya ining salu ku. Wa, ing kayapan ampon ganaka mu ing tataluki kanaku, karing sablang aldo ning bie ku. Manuknangan ku king mismung bale ning Ginu, king makabang panaun angga king alang kapupusan. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin. O mayap a pastul ning kawan mi, ingatan, pakanan, at panlualu mi ing pinili mung balayan, at ing bukud mung aduan yapin ing ibili mi ing kapanaligan mi king malugud mung kalingapan. Misasadya kang lamesa para kekami, at lalanyan mu kami king Banal a Espiritu mu. Gawan mu kaming pane pasalamat para karing sablang kalam mu. O Talapangabus ning yatu, a mabibie at magari kambe ning Ibpa, ampo ning Banal a Espiritu, ngeni at king alang angga. Amen. Antipona, at potang datang ne ing pamuntuk a pastol. Mipagkalubanan kayu king korona ning ligayang e kumupas kapilan man. Lukluk tamu. Pamamasa ibat kang Juan. Jesus ngana, Ding kakung tupa makiramdam la king siwala ku, at akikilala ku la at tutuki la kanaku. Dirinan kong bie alang angga at kapilan man e la mipahamak. Alang makasamsam kareti kanaku. Ing Ibpa ku a minie kareti kanaku, maigit ya karing sabla, at alang makasamsam kareti kang Ibpa ku. Aku at ing Ibpa ku, metung kami mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ngeni pu migunam tamu agpang karing amanung dimdam tamu. Siklaud tamu. Panalangin. O lubus mayupaya ampon alang anggang Ibpa, agyang king libis a mapanganib karin ya dumalan ing kekang balayan, alang dewakan a dapat dang pitakutan. Uling tutukyan da ka king kasalpantayanan, ing aus ning pastol a tinubud mu para king karelang kapanayan ampon sikanan. Itingid mu la ring kaisipan mi king tonu ning keyang siwala. Patnubayan mu la ring takbang mi king dalan a pepakit na. Ban abalu mi ing sikanan ning makayatyat nang gamat, at magtamasa king sala ning kekang alang anggang pangayatsu. Panuanan mu ing obra mi at ding propesyun mi. Pane mi sanang akilala ing pamangailangan ding kekeng susuyuan at daraunan kapamilatan ning masampat ming pamagobra. Kapamilatan na niti, akablas mi ing pamanyese ning kekang Anak, a kusa nang dinaun ing sarili na para kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristo, a kekaming Ginu at mayap a pastol. Amen. Litanya ning Mayap a Pastol. Dios Ibpa banua ing miglalang. Pakaluluan mu kami. Dios Anak, mengabus king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu, ing talapagbanal. Pakaluluan mu kami. Banal a Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Kakatas-katasan a Dios, pastol ning Israel. Pakaluluan mu kami. Mayap a pastol, mibait king lalabangan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, simban da ring mago. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a inaus nang Kordero ning Dios, Juan a talapaminyag. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, migayunu at tinuksuan ning demonyo king disyerto, kilub ding 40 aldo. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a minaus kari Simon at Andres, Juan at Tiago, ban maging manliligo da ring tau. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a minaus kang Levi a talapanyingil buis, ban maging talatuki mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a mengawang alak king danum king Cana. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a pekayap karing masakit. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a menabi karing marok a espiritu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a pepakan karing 5,000 katau, kapamilatan ning aduang asan at limang tinape. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a mamaus karing sablang kababayatnan, ban dinan lang kasngawan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, mayan a paud at mababalub. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, mipaku king metung a krus. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, mapamintu angga na king kamatayan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, mete at mikutkut. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, mitalakad king templo ning katawan mu, kilub ning atlung aldo. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, sinubling mebie king katlung aldo, agpang king amanu mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a pepakit karing disipulu mu, kaybat mung sinubling mebie. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a makasadiang mate para karing kawan mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a makibalu king lagyu ring balang tupa mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a makibalu king Ibpa, at balu na naman ning Ibpa. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a manintun karing balang malililing tupa. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a magligtas karing tupa mu, ibat karing mabangis a asung gubat. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a magbante at maglualu karing tupa mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a makiramdam karing panalangin ning kawan mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a kakapmu karing bie mi king kamu at ganaka mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a menatili kayabe ring disipulo, 40 aldo kaybat ning pangasubli mung mebie. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a pepaitas banua papunta king Ibpa tamu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a misasadiang lugal para kekami king kayarian ning banua. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastol, a datang pasibayu king kawakasan ning panaun, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ban lingapan mi la ring metung at metung. Ginu, saupan mu kami. Ban pakanan mi la ring danupan. Ginu, saupan mu kami. Ban painuman mi la ring kakau. Ginu, saupan mu kami. Ban lingapan mi la ring alang pibale-bale. Ginu, saupan mu kami. Ban paimalanan mi la ring lubas. Ginu, saupan mu kami. Ban lingapan mi la ring masakit. Ginu, saupan mu kami. Ban dalawan mi la ring atyu king sukulan. Ginu, saupan mu kami. Ban tairan mi la pabalik keka ring malilili mung tupa. Ginu, saupan mu kami. Ban pamatulan mi la ring malungkut. Ginu, saupan mu kami. Ban ampunan mi la ring meulila. Ginu, saupan mu kami. Ban damayan mi la ring kematen. Ginu, saupan mu kami. Ban ipanlualu mi la ring mayayalipit. Ginu, saupan mu kami. Ban larinan mi ing perwisyu ring kasalanan mi. Ginu, saupan mu kami. Ban dakayanan mi la ring pakakalulu king kayatinan mi. Ginu, saupan mu kami. Ban gamitan mi la ring kagiwan mi king pamanyuyu karing aliwa. Ginu, saupan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ikabus mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O mayap a pastol, alang pat naming lilingapan ing kawan mu, at balu mu ing sablang pamangailangan na. Ing pamarug at tukud mu, ingatan at antabayanan da kami sanang parati, king sablang kaligaligan niting bie mi. O mayap a pastol, ganakan mu kami king e mabilang-bilang a pakalulu mu. Iyabe mu kami karing pepanua ning Ibpa mu, at iligtas mu kami king oras ning kapagsubukan. O Talapangabus ning yatu, a mabibie ampon magari kambe ning Ibpa, at ning Banal a Espiritu, ngeni at king alang angga. Amen. Ing maulang pastol ning kawan, king kapamilatan ning daya na, a mitatak king alang anggang tipan, panuanan at ingatan na katamu sana. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad ta pu. Karining mimiral, ya ning lugud a e makapagal. Likuan mi ya ing balen ming beitan, pastul da ka at ikaming kekang kawan, talatuki kami't tutuburan, king bayung yatu bayung pastulan. Parati mi na ngening papasyag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu la ring sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belawan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan ing kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul. Antimurin pu ra para king kapasalamatan da ring Ladies of Charity at Catechist. Kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Glenny Rivera, Rose Singyan, Ian Joseph Valencia, Dolly Canda, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, at Lerma Dizon and family, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan para king aldo dang kebaitan Myra Hervacio at king 46th birthday nang Jowers Kigintu. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Foren Gaudencio, Gregoria Torres, para king 12th death anniversary nang Lorito Layug, king death anniversary nang Jesus Labung, king second death anniversary nang Magdalena, at king first death anniversary nang Ernesto. Para king 9 days nang Hener Reyes at Aurora Villanueva. Para king 40 days nang Arturo Galura at Florencio Cunanan. Para king kaladua da di Leonor, Noli Senior, Edwin, Marvin, Ruben, Rafael, Antonio, Beatriz, Ruel, Camilo, Annabel, Susana, Gloria, Pablito Senior, Flora, Elnora, Nilo, Alvin, Francisco, Glenn, Pasita, Bobby, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Atyu tana pu ngeni king kapat nang aldo ning king pamagpasusi king anibersaryu na pu ning kekatamung parokya. Anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, isundu taya ing pamamie kapurian at kapasalamatan king Dios, kapamilatan niting banal a misa, para king regalu ning parokya ning Mayap a Pastul kekatamu keti king Bulaon. Pasalamat tamu king mayupayang Dios, king pamanantabe na at pamanyaup ning Mayap a Pastul karing balang pangabalanan tamu. Yabe tala kaniting misa nalangin para karing mibayu king karelang kasuyuan, king karelang pangaku king Mayap a Pastul, ding Ladies of Charity, ampo ring kekatamung katekista ning parokya. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, pakalulu, Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, iyubug mu kami king wangis ning kekang Anak, at pasulungan mu sa ing bie na karing pusu mi, itubud mu keng patutu king tula ning mayap a balita, king yatung matbud king kapayapan, at mitmu karing e metupad a pangaku. Tagkilan mu sa ring pusu ring sablang tau king lugud mu, ban ila man mikakalugud la. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Iti ya ing kaligtasan a penintun dang mitmung kaingatan ding propeta. Ilang minula tungkul kaniting kalam a ipagkalub ning Dios kekayu. Sinuri da ing panaun at paralan ning panyatang na niti. Ing Espiritu nang Kristo a atyu karela, ya ing tutuldu kaniting panaun, uling iting Espiritu ya ing pepabalung makapauna karela tungkul king kasakitan a sukat nang dalanan Kristo at king kaligayan a salisi. Pepabalu ning Dios kareting propeta king ing karelang obra e para king sarili rang kapakanan, nune para kekayu. Pepakilala na iti inyang memagsalita la tungkul karing katutuan a ngeni keko nang dimdam. Ding talapanaral ning mayap a balita, memagsalita la kekayu king kapamilatan ning Banal a Espiritung mituburan ibat banua. Ila naman ding sinabi kekayu karing mesabing katutuan, ding katutuan a mismung ding anghel pagnasan dang apakitalastasan. Uli nita, migising kayu, magsadya kayu, at ipamisan yung lubus ing kapanayan yu king kalam a miyabie kekayu nung wari't mipakilala ne i Jesucristo. Tukyan yu ing kaburian ning Dios. E yu paburen mimiral king bie yu retang pamitan ning laman yu kanitang ala ko pang balu. Bagkus, magpakabanal kayu, antimo nung makananu yang banal ing Dios a minaus kekayu. Ing kasulatan mismu sasabian na, "Magpakabanal kayu, uling aku banal ku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka, o meto yatu, purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing tutupad king amanu nang Kristo, maging ganap ya king lugud king Dios. Alleluia, alleluia. Alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, nganang migsalitang Pedro kang Jesus, "Lawan mu, likwan ming sabla at tinuki kami keka." "Wa," nganang Jesus karela, "at sasabian ku kekayu ini, nung lakwan ne ning ninuman ing pibale-bale na o kaya ing kapatad nang lalaki, o kapatad nang babai, o kaya i ima na, o kaya i tata na, o kaya ring keyang anak o asikan king uli ku ampon king uli ning mayap a balita, tanggap yang dina-dinalan a ukdu king panaun a iti. Bale, kapatad a lalaki, kapatad a babai, ima, anak, ampon asikan, at pangalupig anti namurin, at king panaun a datang, tanggap yang bie alang angga. Dapot dakal la ring ngeni mumuna a maging tauli, at dakal la ring ngeni tauli a maging mumuna. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun mu naman pu, Among. E pu makalingad kekayu, anyang December 12, mig-celebrate ku pung silver sacerdotal anniversary. So, 25 years ago, e ku pu kalingwan that during my ordination, o ini pu ing maragul tula at saya atyu king kanakung pilubluban, nanu ita? Ala pu, susukilkil ya keng isip ku nganang sasabi, dakal la ring meyaus, ditak la mu reng mepili. Many are called, but few are chosen. Nya itang kapasalamatan ku, Ginu, dakal a salamat at metung ku kareng mepili, ne pu. O ita ing kanakung pane sasabian, anya pin, potang mangadi ka ing sasabian mu kaya, Ginu, o ining asbuk ku, gamitan me bilang instrumento. Ginu, o reni ring gamat ku, gamitan mu la ban panyaup karing kekang pakamalan. O reni ring bitis ku, ituntun mu la nung nukarin daku kailangan deng tau. O yan ing pangadi mu, potang bayu kang pari, ne pu, o ren ring kanakung pigagap kanita. Pero balu yu pu, after 25 years, atyu la pu keta reng kanakung ordination pictures, pati na itang video a mengaputut na kasi VHS ya pa, ne pu, lawen-lawen ke ngaku, pangaragul ku. Itang katawan ku kanita, ampo ing katawan ku ngeni, pangaragul ku, ngaku pu, ne pu. Pero balu yu pu, kidding aside, aliwa mu pu ing katawan ing meragul kanaku. That I realized within these 25 years, karakal na gewa ning Apung Ginu para kanaku. Balaku mu nyang mumuna, yaku ing mag-obra para kaya, yaku magsalita para kaya, yaku ing lumakad para kaya. Then I realized, Apung Ginu ya e. Agyu na ngan yan e. Nung wari tamu, dadake ne mu kanaku ining kayang misyun. Darake ne mu ing tula at saya na ning kasuyuan anting metung a pari. Keni pu kasing ebanghelyung dimdam tamu, kaluguran kung kapatad, mengari mung i Pedro sasabian na, Ginu, lawen mu kami, likwan ming sabla. Nung isundu ke pu ing sasabian nang Pedro, o nang apala mi, nang akwa mi kanini, ne pu. Ing Apung Ginu, very sharp ya e. Agad-agad sinabi na kaya, ninuman ing lakwan ne ing pibale-bale, ima, tatang, kapatad a lalaki, kapatad a babai, pati na ring asikan, ngana, king uli ku at ning mayap a balita, tanggap yang dinadinalan a ukdu king panaun a iti. Bale, kapatad a lalaki, kapatad a babai, ima, tatang, pati na asikan, ne pu. Ngaku pin sasabi kekayu, pangaragul ku. Aliwa mu pu yakung meragul, even in my experiences, even in my life as a priest, king kanakung kasuyuan. Ngana pin, e mu yakung meragul, meragul ya naman ing familia ku. O bandang tauli, ngaku pin maralas mamiru kekayu, e wari, deng pengari yu, ima ku nya naman, tatang ku nya naman, deng anak yu, sisiklod la ngan pu kanaku, anak ku na la naman, ne pu. Deng kekong kapatad, atsi ye, koya ye, bandang tauli, atsi ke, koya ke naman, ne pu. Deng asawa yu, kekayu na la mu. E ke buri itang asawa ku la naman. Pota maindredos ku, ne pu. Kekayu na la mu. Pero, o ining kekatamung pakibatan, ne pung kasanting uling mipalub ya king Parish Week celebration, ne pu. Deng kekatamu alimbawang Ladies of Charity after the Vincentian spirituality a memuklat i Saint Vincent de Paul, megumpisa yang 11 a babaing mekibat kang San Vicente. Pero bandang tauli mikalat, neng mikalat at anyang 1800s, miras ya pu keti king Pilipinas. Ing mumuna rang aus kekayu e wari Damas de Caridad. Angga nyang after the war, megin neng Ladies of Charity. Nanu ing kekong kayausan? Ding pakakalulu, ding makalunus, ding miyayaliwang kapatad a atyu keng gilid, keng laylayan nga tamung sasabi, ila pu ring didinan yung prayoridad. Angga ngeni, gagawan yu pa mu rin, trying to help especially children, deng anak a susopan yung magaral. E pu makanyan? Deng miyayaliwang familia, buri tamung sopan mu naman keng kabiayan. Ating paring mataba, dininan na ku pa pung metung a obra. Yapin ing vocations, ne pu, a pangadiyu dening kekatamung seminarista neng meging pandemya mu, anya e masyadung mitutukan pa ining obrang iti. Pero o yan ing kekatamung gagawan para king Apung Ginu. Nanga pala ta kene? Pakibat ning Apung Ginu, merakal ko anak. Pati na rening seminarista, pakipangadi yu na ngeni, pakibalitan yu na, pakisopan yu la pati ring kekayung scholars, ne pu. And there is that thing a atyu kekatamu, a e tamu pwedeng pakawalan. Tapung ausan dang self-worth. Tang balamu mika sense of purpose ka, balamu atin kang parasan keng bie mu. O yan ing kayausan kekayu anting Ladies of Charity, deng kababaihan para king kayapan at pamanyaup lakwas na karing makalunus tamung kapatad, lakwas na keti king parokya. Ikayu naman pu, deng kekatamu pung katekista, nya pung Saturday, mapilan pu kekayu atyu la keti, me-induct la pu reng kekatamung Knights of the Blessed Sacrament. Metung pu karetang parti ning ritu ra, dapat atungge re ing sasalpantaya ku. Atin mu naman parti na nitang ritu, kailangan balu re ing Ibpa mi, Bapu Maria, at Ligaya. Anya pu nung pilang aldo bayu ing induction da, me-magrosaryu la pa keni king pisamban, ne pu. Misan dimdam ku la nyang atyu ke keta. E, mebalu ne, ngana ning metung. E, balu ke, ngana. Kutang ku pa nung ninung katekista mu, ngana. Kutang ku pa nung ninung katekista mu, ngana. Ninung mituru kekang mangadi, ngana. Pero, kanyaman pung pakiramdaman, ne pu, na pauli ra reng kekatamung katekista, rening anak a rening dinalan kekayu. At iru yu, e mu pu siguru basic prayers, but really the value of prayer. Ita, e mu na lako karela ita. It is really embedded on them. Atyu na't makatanam na karela. Nya pin pu deng mapilan kekayu potang akit ku la takasabi, at no karagul a kapanghinangan, nan, suita, pamanghinayang, ne pu, na pilan tanang banuang e makaturu, ngara. Pilan tanang banuang e makapagpakumunyon, ampong makapagpakumpil, anggana kareng kekatamung inumpisa na adult catechesis, keta lalam da reng akasya, o ita, mituknang ngan rugu, anya pin, tune makalungkut nga tamu. Kaluguran kung kapatad, panikwanan tamung tagalan. Na pin pu misasabi kami ri Apung Manglo, di Komboyet, deng mapilan kekayu, tagalan tamu ining meyantala tamung obra ngeni. Pero ngaku pin maralas sasabi at sinabi ku nandin, obra ning Apung Ginu yan, e na paburen. Basta itamu, makasadya tamu mung makasadyang makipag-cooperate kaya. Makasadya tamu mung makasadyang makiadwangan kaya king obrang iti. Kaluguran kung kapatad, o ini pin ing daralan na kekatamu, lalu na kekayung katekista, e na mawala karela itang tenam yu ketang kayanakan da. at angga nang dagul la, ila na ring tutuking sumuyu at magobra king simbahang Katolika. Kasi pu nung e tala isadya ren, pati na kareng Ladies of Charity, nung e tala isadya deng taung den, o potang ala tana ninu na, ne pu, ala nang malili kekatamu. Anya pin we are preparing them for this. Nung kai daratang mu naman ketang puntung sabian ta king Ginu, Ginu, gewa mi na ing sabla para keka, ala mu itang sasabian tamu, o nang apala mi, nang akua mi, nga tamu. Pero ing sasabian ning Apung Ginu kekatamu, it is really the joy of serving. Itang tula na ning makasuyu ka, itang saya na ning makasaup ka karing aliwa. At eventually, after all that is said and done, ne pu, bandang tauli, itang tula at saya a malapit tamu keng Apung Ginu. Uling makisanmetung tamu king obra na, makisanmetung tamu king misyun na, at king pamakisanmetung tang iti, ing tula at saya manatili kekatamu. Balamu mu at ne king karagul a kabaldugan ing bie tamu, uling malapit ta kaya, makisanmetung tamu, makiaduangan tamu king keyang obra, king keyang misyun keti king yatu. O ining tula tamu, o ining saya tamu. Eventually, kalupa ku pu siguru, e ta na kukutang nanu nga pala ku, nanu nga akua ku. Just look at yourselves right now. Lawen me mu ing sarili mu. Ginu, salamat. Yaku ini uling Ladies of Charity ku. Yaku ini ngeni uling katekista ku. You have made me what I am right now. Malugud keka, malugud king kekang Santa Iglesia, anya pin, bayuan ke ing pangaku ku, bayuan ke ing kanakung kasuyuan king kekang simbahan, lakwas na king parokya na ning Mayap a Pastul. Amen. Ngeni pu saksian tamu ing pamitalaga king pamibayu king kasuyuan da ring kekatang kapatad ngan Ladies of Charity. Pakabalan kung kapatad, anting talasuyu king simbahan na ning Mayap a Pastul, king kayausan anting Ladies of Charity, makasadya kayung mibayu karing pangaku yu anting metung a miyembru na ning Ladies of Charity. Ngening makasadya kayu, tatanggapan yu ing katungkulan king panyalugsugan la ring megana-ganang makalunus ding pakakalulu, saupan ding kayanakan king karelang pamagaral, at pangadi at antabayanan la ding bokasyun tamu king pamagpare. Ngening makasadya kayu, mangaku tamu king Apung Ginu, king keyang kasaupan, ing ikayu sana panuanan na kayu, bang kanita maging tune na kayung alagad king pamanyaup lakwas na karing miyayaliwa tamung kapatad a makalele, deng malalakwan, at migit king sabla ding makalunus. Pagkalub na sana ning mayupayang Dios ing keyang kasaupan. Manalangin tamu, duku kayu pu. Keka ing sablang kapurian at ligaya, O lubus mayupayang Dios, tinubud me ing kekang Anak ban maging kekang magdusang talasuyu at kapamilatan na ausan mu kami ban suyuan da ka king kekang iglesia. Balikdan mong mitmung lugud deting kekaming kapatad a kababaihan king Ladies of Charity, kapmuan mu la king espiritu ning magalang a kasuyuan. Antabayanan mu ing karelang obrang makapaligid karing miyayaliwang makalunus king kekaming parokya king mayap a pastul. Ibpa, purian da ka at pasalamatan king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu at Ginu mi, king kametungan ning paintungul manggaman king alang angga. At antimo pung pamananggap king pamibayu ra king karelang kasuyuan ding Ladies of Charity, palakpakan tala pung masikan. Congratulations po. Ngeni pu, munta tamu king pamibayu rang pangaku king kasuyuan ding kekatamung katekista. Ing Santa Iglesia tutu nang kailangan ning pamiyaduangan at kasaupan da ring dakal a tau para king keyang obrang pastoral, ban sumulung ya ing kekatamung balayan king kaganapan at ketuan king kasalpantayanan at isundu nang ipakit iti kapamilatan ning pamagmasusi karing liturhiya, pamagaral king kasalpantayanan, at kapamilatan ning kekatamung pamibie-bie. Ing pamiyaduangan at kasaupan manibatan karing magtalaga karing sarili ra king pamanuru king kasalpantayanan bilang katekista. Antimong mipamasalan karing amanu ning Ginu at king katuruan ning Indung Santa Iglesia, idake da ing karelang beluan para king pamiyubug da ring aliwa. Kaniting kapagmasusyan, pupurian taya ing Dios king pamamie nang kasaup kekatamu para king ikasaplala ning keyang balen, antimurin, aduan tamu kapamilatan ning Banal a Espiritu, ing ipagkalub na ing grasyang kailangan da para king kasuyuan king Santa Iglesia. Kaluguran ming Kura Paroko, Reberendo Mark D. Ocampo, malugud mi la pung piprisinta ring magnasang sumuyu bilang katekista king kekatamung parokya. Atyu ke pu keni. Kaluguran kung katekista, ngeni kukutnan da kayu, laus lub kayung makasadya ban daptan yu ing kasuyuan anting katekista ning parokya na ning Mayap a Pastol? Mananu na sanang ing Dios, saupan na kayung maging mayap at alalingap karing mipagkatiwala kekayu, at ipagkalub na ing sablang grasyang kailangan yu king pamanyuyu yu king kekatamung parokya. Ngeni pu, bendisyunan tala ding insignia. O lubus mayupayang Dios, bendisyunan mu la reting insignia da ring kekatamung katekista a maging paganaka ning karelang pamanantabe kareting inaus mung itagulaling ing sarili ra ban bilang katekista. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Duku kayu pu. Dios a Ginu mi, sibul ning sablang kabiasnan at beluan, tinubud mi ing kekang Anak, Jesucristo, ban makiagum kekami at ipasyag karing sablang bansa ding mensahe ning kasalpantayanan, kapanayan at lugud. King kayapan mu, panimunan mu la ring kapatad mi a midaun king sarili da antimong katekista ning kekang Santa Iglesia. Pasiknangan mu la kapamilatan ning karelang kalam, ban lang makaturu karing katutuan a manibatan keka, kapamilatan ning karelang amanu at alimbawa. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Antimong kekayung kura paroko at pun katekista niting parokya, tutubud da kayu anting talaturu ning kasalpantayanan, kayantabe ing bendisyun ning Dios, ding panalangin ning Indung Birhen Maria, at ing kasaupan ding anghel ampon santo karin banua. At anting pamananggap karing kekatamung katekista, palakpakan tala pung masikan. Talakad la naman pu reng Ladies of Charity, kambe ra pu at deng kekatamung katekista, abe-abe tayang ipasyag ing kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Sasabian mu, O Ginu, ing ninumang milakwan king mal keya keti king yatu, pauli mu, tanggap yang dinadinalan a ukdu ngeni at king daratang. Ipanigapu ming pakiramdaman mu rening kekaming kayadwanan, ban nung tauli ke man ngeni, malyari keng muna bandang tauli. Kabang ngaming sasabi, Ginu, saupan mu kami. Ginu, saupan mu kami. Para kareng mitatagulali king bie ra king pamanyuyu king Dios, mipamatulan la sana king beluan a manaya karela ing kayablasan a dinadinalan a ukdu at king bie alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para kareng mumugit king gobyerno, e ra sa pag-imbutan ing muna la king sablang bage keti king yatu, lalu na keng pibandian, bang mika kapanayan lang muna king yatung datang pa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para karing sugapa na karing drugs at alcohol, king sugal at king bisyu, lakwan da sa iti bang takman da ing kayablasan na ning mayap at malinis a pamibie-bie keti pa king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para kekatang ngan, makapagpabanal ta sana king sablang dapat tamu, antimo nung makananu yang banal ing Dios a minaus kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Gisingan mu keti sadya, O Ginu, ban apamisan ming lubus ing kapanayan mi king kalam a miyabie kekami, nung warit mipakilala na i Jesucristo. Atukyan mi sa ing sablang kaburian mu at aiwasan ding sabage pamitan ning laman. Makapanatili ke sana king kabanalan angga king kawakasan. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting ain ning kekang balayan, pasulungan mu ke sa king kabanalan, at ibie mu ing daduan ming mitmung kasalpantayanan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud, keka yang lelangan ing tau, at inyang mengaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngami ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo Florentino, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ibabayu mu kami karing kekang sakramento, saupan mu ke sanang pasalamat keka kapamilatan ning pamibie-bie mi king tapat a pamanyuyu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Siklaud tamu pu, panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawang tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Itangan pu, Pastol ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at pakasaup ban sumulung kami king kabanalan manggaman king alang angga. Amen. Paganaka pu bukas, ala pa mu pung pamibayung kasuyuan karing kekatamung organizations ampong ministries uling Ash Wednesday. Atin pung atlung misa keti parokya, alas 6 ning abak, alas 4:30 ning gatpanapun, ampong alas 6:30 na ning gatpanapun. Atin pa pung metung a misa alas 8, nya ita ketaya pu king kapilya na ning Baryu Bulaon, ne pu. Pwede ta pung mamili karetang misa nga reta nang buri tamung simban. Nya pin pu reng kekatamung Stasyun ning Krus, apansinan yu pu, masigla no pu ne pu tinong sulu, uling pung lugub ta na king panaun ning Kuaresma. Kaybat na pu ning misa ngeni, nung atin ko pa pung oras, buri yang tagunan ing pamamendisyun pu king pamanyilab kareng palaspas a gamitan tamung maging abu para bukas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu. Bukas. March 16. Itsyempu ya pa mu ing kutang mu ne. Saktu ya pa mu ing kutang mu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo, ing Ginu mantabe ya kekayu. Manalangin tamu. O Dios, a mapamakalulu, lelangan mu kami ibat king alikabuk ning yatu, at inaus mu kami ban tukyan mi ya ing mayap a balita mu. Kayantabe ning banal a kapulungan mu, antabayanan mu kami. Ngening sasadya mi ing abu a maging tanda king umpisa O Dios a mapamakalulu, lelangan mu kami ibat king alikabuk ning yatu, at inaus mu kami ban tukyan mi ya ing mayap a balita mu, kayantabe ning banal a kapulungan mu. Antabayanan mu kami ngening sasadya mi ing abu a maging tanda king umpisa ning pamaglakbe mi kaniting panaun ning Kuaresma. Pagkalub mu sana king ikaming dumalan kaniting maulang panaun ning sakripisyu, miras kami king sibul ning bayung pangabait. Kambe ning mibayung kapagnasan king katuliran, sumulung kami sana king kasuyuan king kapara ming tau, at magdala kami sanang kapayapan, pabanalan da kami sana ring panalangin mi, at miras kami katataulian king altar a sidya mu para kekami king kayarian mu, kambe nang Kristo at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Yan wari ing pamagayunung kanakung makabie tula. Metung a patingapun at pamipasakit ning tau king kayarian na. Duruku yu la ring buntuk yu, kawangis da ring timbu, at magkasat king silisyo at king abu. Yan ing ausan yung pamagayunu. Yan ing ausan yung aldo karapat-dapat king Ginu. E wari, anti keni nguri ing pamagayunung buri ku, ing Ginung Dios ya ing magsalita. Ing patluran la ring tanikala ning pamabusabus, at kalagan la ring tali ning paud, ban itimawa la ring mayayalupus da. Pamaklian la ring sablang paud. Dakayanan la king kakanan yu ring taung daranup, at tanggapan la karing pibale-bale yu ring pakakalulung alang tuknangan. Ing paimalanan ya ing taung akakit yung lubas, at e la paimburisan sasaupan ding sarili yung kamag-anak. Kanita at kanita ya pamusunlag, anting munag ing sulu yu, at e maliwag mikamasanting kayung pamikakatawan, kalupa ning sugat a mabilis kinayap. Ing makaligtas a katuliran, maging kalasag ya king arapan yu, at ing ligaya ning Ginu, ya naman maging kambil yu king kagulutan yu. Maus kayu, at ing Ginu matba ya. Pasaklolo kayu, at ya ipakibat na, "Ati ku keni." Nung ilako yu ne busal yu ing paud ning pamanalipit, ing kamaung makasakmal, ing amanung makapanasakit, nung pagmalasakitan yu la ring taung daranup, at saupan yu la ring mabubusabus, ing bengi yung sari dulum, maging masala ya antimo neng aldo kaugtuan. Ing amanu ning Ginu. Dalit 51. Pakaluluan mu ku, O Dios, agpang king alang kupas a lugud mu. Pauli ning labis-labis mung ganaka, buran mu ing sablang dewakan ku. Pakawasan mu kung malinis king dewakan ku, king kakung pamikasala, linisan mu ku. Uling akilala ku la ring dewakan ku, atyung parati king kaisipan ku ing pamikasala ku. Ika kabud ing pikasalanan ku, ala nang aliwa pa. Depatan ku ing marok king arapan mu. Makatuliran ka nung atulan mu ku. Ala kung atutul king atul a sasaldak mu kaku. Wa man, mibait ku king dewakan, pengagli na kung ima ku king kasalanan. Makanyan man, kaluguran me ing pusung ating katapatan. King kabubusalan ning pusu ku, ituru mu kung kabiasnan. Pisikanan mu ku kambe ning hisopo, angga king luminis ku. Puasan mu ku, at muti kung maygit pa king yelu. Tapukanan mu kung tula at saya, bustan mung ding butul kung mimura, magpiglas lang miuman king tula. Igulut me ing lupa mu karing kasalanan ku, at buran mu na ing sablang dewakan ku. O Dios, ilalang mu kung metung a pusung malinis, ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king arapan mu, ni e me sana pagkait kanaku ing Espiritu mung Banal. Ibalik mu kanaku ing kaligayan ning pamagligtas mu, Dios ning kakung kaligtasan. At ing dila ku, ibulalag nang masikan ing pamagligtas mu. Ginu, busnian mu la ring labi ku, ban ing asbuk ku, ipasyag na ing kapurian keka. Ding ain e la babie tula keka, agyang midaun ku mang ain a durulukan, iti e me tanggapan. Ing yayain ku, pin ing Espiritu magbibie, ing pusung sisisi at pakumbaba, e me sana paimburisan. King ganaka mu, daptanan meng mayap ing Sion, ibangun mung miuman ding pader ning Jerusalem, kanita, mikakarampatan a ain a ikatula mu, ain a durulukan at mabilug a ain, at biserung toro a yain babo ning altar mu. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, bendisyunan mu iting abu, a king kapamilatan na paganaka mu ing ibat kami king alikabuk, at king alikabuk magbalik kami naman. Patawaran mu la ring kasalanan mi, at gawan mu kaming tapat king disiplina ning Kuaresma. Pablasang e mu la buring mabating ding makasalanan, nune mie la kambe ning sinubling mebie Kristo, a mabibie ampo magari, manggaman king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ume tana king kapayapan. Mayap a bengi pu.